I've been thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 이 생각만 하고 있을 뿐. Ningol Chakouba lai mayam aduna Ningol sing na harau tayam na mapan lamdam da keraga channaba gi sem saba hongnare aduna ngasigi video sidi nahan gai adum tawraga leiba makeup style do nattabida khara anoba Korean makeup style dagi khara inspired oiba aduga akhoi gi sakka su kebada hena chanaganba makeup mong du uchage ahan bada eye skin si phajana skin care tawjare aduga sunscreen su phajana taijare aduna huren makeup tawrokpada su skin se product tu tap tap napada natana nungsa mangal dagi su protection phangani sunscreen tairabani lip balm ama hana taibiro aigidi mayamna su dum khangbiramagani aina toina taijaba Laneige ki lip sleeping mask si taizarage Laneige ki cushion foundation ama lawjare moisi masagi puff yaujai aduna puff sina product tu tapna namaga maida taigani amuktang da yam hena taisalagadi sandopa nungaite aduna khajik lawraga taibane hena nungai product si ahan ba taiba matamda mit ki makha naton gi nakan singumba mafam sida hana taibiraga atai mafam sida sandokpiu maramdi hairiba mafam sing sida akoina highlight tawba darkar tai aduna mai gi center sida nganthoknaba sigi mafam sing sida hana product si tairaga sidagi ahenba sing adu sandokpiu mai nakan ani gi khena base ui ko mayam sigi mhota isan apamba foundation taibira su yai kemta kaide ado ai gi oinadi cushion foundation sine hena khudong chaba gi damakta si taijabani adubu cushion foundation gi nungai taba hairagadi mase foundation adumaina machu yamna makhal lakte aduna skin tone ga chanaba yamna nakshanaba machu si khanbada khara laide aduna sigi machu si yengbada ai kuchu dagi khara hena ngawi adubu huren makeup si loiraba matungda aduga pung ani ahum laira matungda patharakani adugi khallaga aine sigi machu si taijabani Khawri de su taiba kaupiganu ngakka khawriga machu tongan na tadanaba adubu huren makeup si loirakpada ai khawri si layer ama muktaishan khigani maiga khawriga machu si manaraknaba sidi aina huren touch up tawninga asu cushion foundation sidi mathakta taishan ba yamna lai adugi aina foundation gi mahutta cushion foundation si oina sizna jabani hojik pisum du spoolie brush amana hatok piro aduga eyebrow pen da brown machu ama lauraga pisum gi ahang ba mafam sida sam maru yekchare sina pisum si yengbada masagi haujaba malhali aduga natural oiba heli pisum makok sida yam hena yekshan biganu maramdi yamu ba taragadi natural oiba watkani pisum ani ki khena base yengbiu aduga line sing adu yengbada khara pathanaba maningi spoolie brush tuna nanthokpiu aduga eyebrow gel brown color amana pisum mathak sida sangjalasi pisum gi machu si khara patha halaga natural oheli yengbada asom nakanda su chap manana tawbiro eyeshadow palette ama lobiro aduga somna set ka dawriba phi machu duga chanagadaba machu ama khanbiro aduga brush na lawraga mitki corner da khara tairaga mitki manung lomda tapna blend tawbiro mitki manunga mapan thangbaga da color si mayek sengna tahangani aduga mayai mapada di parapna color si yam pana uhangani sina yamna phajaba transition ama pigani mitki mathakta chap manana mit nam aduda su taishan biro color si yamna taisallagadi sandokpada nungaite aduna kitang tairaga watlasu kona hapchan bana hena phai concealer ama lobiro aduga mit mayai waida dot ani nambiro aduga mittu mathakta yangkhatpiu sina akoina semga dawriba crease si guideline oiga dawribani aduga brush ama lawraga mathakta tariba concealer mamidu hendoktana line du phajana yekpiro aduga mitki corner dagina center rom da kitang tawraga blend tawthose sumaina tawba makeup sina mithup nappa haidi eyelid tape nappa ka haina bodo adu naptrasu mitse dum yengbada lawthokpa mali aduga isagi leijariba mitki shape sidasu mana hena phajahali chap manana asomgi mit nakan sidasu tawbiro mit anima yengbada manarabra haina yengbiro glitter liquid eyeliner ama lobiro aduga concealer dugi line mathaktuda line ama mayek sengna chingbiro concealer gi aroiba line phawba mit animak manarabra haina check tawbiyo hojik dark brown pencil ama lawraga pa hauriba mapa sida yamna light oina kitang mami sami oina yesi yamuna yekshan batardi natural oiroi aduna parabna yesi aduga mitki matai corner rom dana pa hauriba adudagi khara makha oirapna line si yesi sina mit si yengbada lawthokpa mangani machil khara chawba light brown pencil ama lawraga line si khara tharapna amuk mathakta yeksalasi sina aikhoigi leiriba mitki shape sida yengbada mayek sengna uhangani chap manana asom nakanda su yekpirasi mit ani yengbada chap manarabra haibadu yengbiro aduga mitki makhada pomlap tawraga hena nauthoknaba mittu khajiktang usillaga pomiba line dugi makhaduda ngasai gi brown pencil duna yam parapna line ama center da yekpiro aduga khajiktang maninglom da chingthokpiro brush ama lawraga line du mayek sengna tadanaba nanthokpiro line si yengbada soft oinaba hojik mitse yengbada aigi masagi shape dagi yamne hena lawthokpa male aduga yengbada su adum natural oi
ngasai liquid eyeliner glitter do amuk laurasi aduga mid ki center wide yam parapna arangba sing asi sandok pirasi kitang mito mangal ama pinaba hauzik pink eyeshadow sida khajitang dark ocean ba machusi lauraga mid ki corner sida amuk tairasi aina ngasai haijakiba machusi watlasu hapchan ba yai haibaduni hauzik eyeshadow si yengbada parapna tai adugi maye khara sengnaba khajitang dark ocean ba eyeshadow sina amuk corner da hapchan jabani hauzik black liquid eyeliner ama lauraga mid ki corner da khajitang chingthoasi masina mid si sangdokpa mangani aduga matai dana corner dagi mathaklom da khajitang tauraga yesi yekiba eyeshadow sina mid si lauthokpa malhali aduga masigi eyeliner khuyek sina mid si yengbada sangdokpa malhali eyeliner si matai ani sida focus tauraga mayai dana yam pana line ama khak giaga yare khajik tauraga eyeliner si sangbiyu yamna khuloi jiba oiragadi natragadi soiragadi taithokna bada ngasai taigiba eyeshadow do amuk ko ani aduna kitang tauraga yekpana hena phai kaigumba khuloi daba taragadi adum isana practice toina tawbiyu haujik chap manana asom nakan da su mitsi yekpiro yari makai eyeliner nakan animak manana ba yekpiyu eyeliner si mithup mathakta yam thana ye imakai mithup si yengbada hena piksan gani aduna yari makai yam pana yekpiyu mithup yamna yaudaba mid oiragadi eyeliner sina ekhogi mid ki shape ki makhal hongan ba yai mid shape ki matung ina eyeliner makhal yengning ba taragadi makhada comment tawbiramo ai video soidana semjarake haujik eyeliner animak manare hairakanda ngasai gi brown eyebrow pen liner du lauraga ngasai mid makhada yekiba line dugi makhada pa hena chomba manaba pa macha yesi sigi makeup si yamna detail oibani aduna tang khut nana tawbiba mathautai ngasai gi eyeliner glitter du lauraga pa yekibadugi makhada arangbasi khajitang sandoasi masina mitsi yengbada hena mayek sengdok hangani yam hena arangbasi taishan ba taragadi mit makhada attention du loina chatkhini aduga mittu yengbada phajaba watkani aduga hena chongthoga leigani aduna bit mathakka makhaga balance tawnaba yengbada mananaba yam hena arangbasi sangbiganu mathakka makhaga manahanbiyu mitki loisale hauji padu eyelash color amana chapiro aduga pa si yamna thaba pulap oina hekta hapchin basina natural oiba watli ekhoina ayuk dung thilgi sumaina makeup si torokpa matamdadi aduna pa si maru oina sumaina hapasina naksanna yengbada su hena natural oi aduga ayuk dung thilgi makeup tadi sumain tawbasina hena natural oiraga phajaba heli aduga pa singje sangbagi matung ina number da lai aduna asangba pa khaina matai corner rom da hapani aduga mid manung da naksalakpa khaina kitang tenba pa sing hapani sise isa gi apamba pa style du adum khallaga asangba du hapiba yai sumai tawdana pa makhong da yam naksanna tawraga pa sing asi hapasi sigumba pa si leitaba taraga su ekhoina pa strip da lakpa du leiraga masung mari manga thokna ka aga napasu yai adubu sumaina masagi single oina lakjabasina napa matamda hena natural oi yengbada sumaina hapa pa sina pa happy pawba khangdaba yamna natural oi ekhoina pull up strip ama hekta mid mathakta napsan babudi aduga yamna hapa gi su mathokta de mafam chana happy khragadi adum yengbada phajai hojik mid animak hapiba pa masing du manarabra haina yengbiro aduga glue du na phajana napabra haibadu su check tawbiba phai aduga khutna khajik tawraga pa du mathakta nan khatpiro sina pa du mathakta khara thetkatnaba ahangba mafam natraga glue angauba gumba udanaba eyeliner du na mathakta amuk yeksin biba yai ahang arak mensinaba sina makeup tu yengbada nalhan gani aduga makeup si yamna details ta tawri makai makeup tawi khangdaba phajaba heli khut nali makai aduna details ta tawbiba phai pangek de hekta yection banataba hojik pa si nanthok aroidra haiba haipet khutna nalaga check tawbirasi hojik naton si yam light oina khajiktam contour tawbirasi side ta sina naton si yengbada tumlak tawraga shape si mayek sengna uba phangani yam hena contour tawsalradi ayuk nungdinina mayek to sengtrik sengani duga yengbada natural oiroi aduna yam parapna khajiktam khak tawsi yamna thadaba mascara ama lobiraga pa mathaktu khaktada mascara du yam parapna sangbirasi sida mid ki makeup loire aduga mid ta anamba focus tawa makeup nina makeup si loibaga chap manare aduna mid si kadai da manade haiba munna yengbiro aduga awat apa layer su dum mention biro ngasai tai ki ba lip balm du tissue amana taithok piro hojik chimban si thothot laure aduga monsu mole aduna lip product terekpa matamda nungairani hena chimban da eye makeup siga chana kataba lipstick machu ama lauraga chimban du da parapna loina thungna ba sandok piro aduga chimban mapan si line oina leitana ba khutna nalaga blur ohelasi
Sina chimban si yengbada naturally plum oiba malhangani aduga ahenba color sing asi khutna lawthoasi chap manaba lipstick shade to da khajiktang ngangchanba machu ama lawraga chimban gi manung thangba mayai da sangbirasi aduga mathak makha da khajik khajik tawraga sandoasi sina chimban si yengbada ombre effect ama pigani aduga machu ani du tongan tongan tadanaba khutna natraga brush na kitang kitang tawraga line du nanthokpirasi machu amakhak sangba budi sumaina sangba sina chimban si yengbada hena nawthoi hojik khutta yawba ahenba lipstick sina khajai da blush oina tharasi sigi step se mayam da line ba na aina tawjabani adubu tongana blush ama lawraga tharsu yai aigi video se yam toina yengbiba viewers sing na di khangbiramgani ai blush taiba matamda anamba sigi method se tawjai kaigino da yam laiba gi damakta blush si thaba matamda khajai gi atong atongba mathak sidagi machu si kitang kitang sando aga naton maton swai da su khajiktang taibiyu sina makeup si yengbada mai da tairiba machu sing si tongan tongan ta daba aduga hena makeup si yengbada mapung phaba haibadu ohengani aduga sumaina thaba blush khutha sina saksi yengbada nauthokali aduga mai khak ngorok ngorga chimban na machu ama mitna machu ama dumaina tongan tongan taraga leibadu oide chimban mathak sida line leitana ba khutna nanthokpiyu sina chimban si masagi chawrap tawraga leiba malhangani makeup ti sida loire ado khawri si mai ga khajiktang manana ba cushion foundation du amuk lawraga khawri da khara thajalasi sina mai ga khawri ga tongan tongan ta dana ba machu du matang sida makeup loijare masida isana pamjaba firol sana lupa isa isa gi apamba sibiro setpiro aduga makeup si kuina chatna bagi damakta makeup setting spray ama lawbiro aduga mai da kapiro aduga samdu di apamba mong da sembiro sangba tenbagi matungina aigidi tenbanina nemlapna punjarage aduga hair clip aigi makeup siga selipa phi siga chanaba achamba ama phajanjarage makeup haibasi isa isa gi apamba mong da tawba yai kanagumba na heavy makeup tawning basu tawba yai adubu aigi oinadi aigi su ahanba Ningol Chakouba chatoini adune sigi makeup si tawraga chatkani kedi keraga yamna natural oiba yengbada yam hena keba mandaba aduga yengbada so dom khara modern oiba aduga heavy su oidaba sigi makeup style je aigi oinadi pamjare aduna aigi di sigi makeup si oina tawragani aduga sigi makeup ki mong se Ningol Chakouba khakta natana luhong khongdong ba chatpa deba karma chatpa matamda su sigi makeup si loina tawba yai kanagumba na natural makeup look aduga khara modern oiba aduga yamna heavy oiba makeup tawning da bataragadi makha taba karamba makhalgi makeup yengningi haiba makha da comment tawbiramo ai video soidana semjarake aduga Ningol Chakouba na lakpada ibung ipwa ima ipa ichil inau imung manung mari mata singa lainariba marisi hena chesanaba aduga harau tayamba purakpa oirasanu haina aikoigi maikaidagi mayamda yaifa paujel pizari makha taba anuba video sing thagalakpada yengnabagi damakta channel asibu subscribe tawiramo thank you so much everyone bye bye